So'aya sa Yesus Kristus. Oroma waniha Ia, ba i'ide-ide'ö Ia, börö me lö faröi Ia irugi wa'amate, irege mate ba röfa. So'aya sa Yesus Kristus. Börö da'ö no i'alaŵa'ö Ia Lowalangi, ba i'amualagö khönia döi si töra moroi ba döi fefu. So'aya sa Yesus Kristus.